Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Sorry, ala wä la da̱a̱ gak kɛ jɛ wi̱i̱dɛ pec. Muɔyɛ ŋa kɛ likes. Cä yɛ ner yɛn diaal gua̱n diaal ɛ kɔn bia ŋa nɛn tin ɛ nyimandun ni Mary Yaŋ Dɔw Pal, ala General Mary Yaŋ Dɔw Pal, kuäär Division 20. SPLA-IO kä social media. So ŋän bä bä raar ɛ täämɛ kɛ ɣöö jɛn tɛɛkɛ ti tɔt ti go̱o̱rä ɣöö bä ka̱m kɔn tin kɔn bä ruac thi̱n tɛɛkɛ ti bä luɔc jɔw kä tëë pan. Kä report dan ɛ pan kä ti diaal tëë ca rɔ la̱t plus tin diaal ɔ kɔn tin wi̱i̱ ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ, kɛn ɣöö nɛnɛ, thil lɔ ɣɔw gua̱a̱m mi la̱t kɛn lät kɛ ɣöö wi̱c an tɛɛ ko̱o̱r. Bä gua̱a̱th ɛ duŋ tiɛɛt ɛmɛ ba ka̱n kɛ kui̱ report dan kɛ wä dan rɛy leni ti kɔn lat kɛ kui̱ tëëkä dan. Kɛ ɣöö lia̱a̱ kɛnɛ tëë kɛnɛ mi̱eth jäl kɛ kɛɛl. Bä bä raar kɛ report, bä bä raar kɛ ɣöö jɛn bä yɛ nyɔk kɛ luɔ̱c updates kä tëë ci tuɔɔk thiaŋ amäni tin tuɔɔk ɛn walɛ. Kä bä bä raar bä kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ, tëëkä ti kɔ̱kiɛn bä ti bä mat thi̱n ti ciek kɛ report ti kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ community ni kɔn tin gööl. Bä ruac thi̱n a ti̱ti̱ luaŋä kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. Ɛ ɣän ji̱ mandun ni Mary Yaŋ Dɔw Pal ni bä raar walɛ kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä pay rɛw päthni. Ruɔ̱n 2026. Ala kuäär Division 20. SPLA-IO kä social media. Ŋäni cia liŋ ala General Mary Yaŋ Dɔw. Ruac inɛn bä tuɔɔk ni riet kɔn kui̱ report dä, kä tëë thiaŋ tëë kɔn dee ca rɔ̱diɛn la̱t. Thiaŋ canɛ tekɛ li̱eŋ a ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl cɛ lɔ jiɛɛn. Jiɛɛn kɛ jɔk naath, but tëëkɛ nɛy ti ca kulɛ kui̱ li̱eŋ kä report dee pan. A jɛn a luc kɛ ŋa jɔw. Luɔ̱nyɛ jɔw kɛ ta̱a̱ nan a ci tekɛ jɛ cuɔth, jɛ cuɔth kɛ jɛ rɛy dhɔaar. Kɛn tëë kɔn tëë cia kui̱ li̱eŋ. Wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl mëëdan tɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pathai ci kɔn diaal ŋa̱c ku ka report ni ciaŋ ci nɛy Pathai ci nɛy ɛ käp. Ala Pathai diɛn ɛ käp kɛ kɛn thil ko̱r. Mëë cikɛ nyuur thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛ dan ca kɛ pal ɛ ŋuɔl ɛn amɔ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö ba rɔ tëë rɛy. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn te piny tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn mi tɛɛr kɛn ko̱r ɛ kɛn. Duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ tɛɛr kɛn ko̱r ca nɛ bi lat kä social media. Duŋdɛ ɣöö mi la bäkɛ nɛy raar kɛ kui̱ ka̱a̱cni ti kɔn ɛ lat kɛ ɛ nɛy ti kɔn kula ji̱ SPLA-IG. Ɛn ca̱pdiɛn ɛmɔ min tɛɛr kɛn ko̱r ɛ kɛn mëë ci wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl cɛ nyuur dhɔr mi cɔal kɛ Pathai. Ɛ kɛn ni ca̱pkä kɛ yiëë tuŋ. Kä kɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ Makal Kuɔl kɛ nɛy ti 300. Ɛ dee mi 300 plus kua̱rkiɛn diaal tin kɔn ca kuany. Tin kap kɛ ko̱r ɛ kɛn ala ɣöö cä rɛy mi jɛn gua̱a̱n la sep kɛ kua̱rkiɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱n nyuur kɛ thi̱n. Kɛ dee mi 300. Mun ni ɣöö nɛy tɛ kɔn tɛ ci wä kä yuay. Kɛ nɛy ti kɛ 16,000. Kɛ nɛy ti 16,000. Mëë ci ko̱r ëëdan ɛ te kä yuay, ala ɣëë riɛy yuɛ, yɛn nɛy tëë ci thiec pan, okay. I̱ ciɛ cia lar nɛ ka̱n yuay ka̱n käp. But then ɣëë ria̱a̱dan ɛ tekɛ thi̱n ɛ ɣëë riɛy yuɛ. Ciɛ yuay exactly, but ɛ ɣëë riɛy yuɛ. Ba cɔl i̱ yuay ko̱ jɛn gua̱a̱mɛ kɛɛliw la cɔal kɛ jɛ yuay. Ɛ cieŋ tɛkɛ käth kɛ rɛk yuɛ, ciɛ kɛ min te kamdiɛn kɛnɛ rɛk yuɛ tɛkɛ thaak. Ŋot ɛ still cɔal kɛ jɛ yuay. Ala rɛy lɔkä di̱tdɛ. But tɛkɛ gua̱th ti la ëlɛ kɛl, la tɛkɛ gua̱a̱m mi bäär. Mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä jɛn ŋot ɛ la cɔal kɛ jɛ nɔ. Ɛ ɣëë rɛy yuɛ. Ŋut ni ɣöö jɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kɛ mëë lar kɛ jɛ ca yuay ca käp ɛ kɛn. But cäŋ kän kɛ ben rɛy rɛ̈ɛ̈k, but tekɛ kä ɣëë rɛy yuɛ. So ŋän mɛn bä lar yɛ, ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mëë cieŋ ko̱r ëëdan ɛ tekɛ 16,000. Ala jiɛcdiɛn ëëdan ɛ ci ben kä yuay mëë ci röm. Ci Makal Kuɔl cɛ cap ëëdan cɛ la̱t kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ bɛ kulɛ cuɔth rɛy cieŋ. Kɛ ɣöö kɛn ca rialikä kɛn ca jiök kɔn bi nɛy ko̱r tɛɛr bakɛ wuɔ̱nɛ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pieri. Ji̱n puɔ̱nydu bi ben inɛnɛ la ɣöö bi cu wä kɛ car in car, bi wä dhɔr mi cɔal kɛ Waat. Ala ɣöö jɛn cap ɛ lät Makalɛ. Mëë cikɛ cop dhɔr mi cɔal kɛ Pul Cuɔl. Ɛn Pul Cuɔl kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pathai cikɛ na̱n. Mëë cikɛ cop Pul Cuɔl cua mäc duac nhial kä cua la̱tdiɛn a la̱t kɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn waŋ kɛ cieŋ. Cu kɛn gua̱a̱m mi duŋ tiit, cu kɛn a waŋ mi kulɛ nyuɔ̱th, mi kualɛ nyuɔ̱th nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ ji̱ köör. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ go̱rkɛ jɛ ɣöö ba ji̱ köör ba kɛ kulɛ da̱a̱k. And then mëë ci ga̱ri jɛ cuɔ̱ŋ a yɛn ca mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö ca lat ɛ kɛn. Ci kɛn naath jiök kɛ ɣöö ni ɛmɛ wä kɛ ko̱r ci kɛn naath jiök ji̱ ɣelɛ kä nɔmɔ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ba ca mɔ lat ɛ kɛn. Ca gaat kɛn ɛmän ca kɛ jiök tëë rɔɔdun. Mëë ca ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ gaat ti ca jiäk kɛn gua̱a̱th ɛmɔ lat kɛn ɛ lät kɛn ɛ kɛn ca lo̱k ɣöö ba ko̱r ba däk kɛ ɣöö duŋ mi ca ko̱r ca däk dee kɛ wä Pieri. Kä di̱t ni guuk mëë te kä area yuɛ. And then mëë ca cu tiee jɔw yɛn ɛ tëë kɔn ɛ cia kui̱ li̱eŋ thiaŋ tëë guic yɛn ɛ dɔ̱ŋ ci Makal dhɔr käp. Ciɛ nɛ kɛ tëë tɔt tëë kɔn ɛ jäl kar bieyni cikɛ cu ben ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cukɛ tekɛ 1 hour dhɔr mi cɔal kɛ Pul Cuɔl. Cua nyɔk kɛ rɛɛt piny ɛ kɛn ɛ wäkɛ dhɔr mi cɔal kɛ, wäkɛ kä ŋa̱r kä Mɔtɔt. Ciɛ jɛn ŋot ɛ still bäŋ kam Pul Cuɔl kɛn ɛ Mɔtɔt bä kɛ thaakni. Kui̱ ɛ la ɣöö jɛn thiekɛ ɛ jɛn area kɛl mɔ. Mëë cɛ cuɔ cop thi̱n cu ga̱ri tëë kɔn ëë te kä Padi̱ŋ cukɛ cuɔ cop kɔɔrɛ. Mi luni ɣöö ŋän ba raar kɔ lar yɛ lär ɣöö report nan gɔ̱a̱r kɛ kɛn tɛkɛ wa̱a̱t mi ca käpɛ kɛn cä ruac kɛ wa̱a̱t thiaŋ ɣöö ɛ jɛn ɣöö riaak ɣöö kuɛ target go̱o̱rɛ jɛ derɛ wä kä wa̱a̱t. But jɛn känɛ cop kä wa̱a̱t. Mëë cɛ cop ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë cɛ cu liŋ ɛ ɣöö gaat ria̱a̱k kɔɔrɛ kä ci dam ɛmɛ dan ɛ bee pul mëë bee kä ŋa̱t kä Padi̱ŋ mëë ci Padi̱ŋ mëë ciɛ wädä. Mëë cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ thia̱k ɛ ben jɛn cɛ cu te rɛy wurä. Ala ɣöö Makal ni naath go̱rä dee thiaŋ guɔ̱rkɛ jɛ dho̱l mi cɔal kɛ Maciwen Kalaŋ ka̱n gua̱n tɛth thi̱n ka̱n ni jɛ. Bä bɛ raar kä yɛ ɣöö la̱rä jɛ yɛ ɣöö Makal thilɛ gua̱a̱k kɛl mi cɛ ni wä nyuur thi̱n. Mi cɔal i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba kulɛ la̱rä kɛn ciek kä mi ca report ɛ kɛn ni ɣöö nɛnɛ i̱ wa̱a̱t i̱ ca käp wa̱a̱t täm te rɔy thokdanɛ. Te ni dho̱l mi cɔal kɛ Maciwen Kalaŋ te ni jɛn thi̱n. So nɔmɔ update mi ka̱mɛ kɔn ɛn ɣöö thilɛ wa̱a̱t mi ca käp ɛ kɛn kä puɔ̱nydɛ dhɔr ëëdan ëë ca rɛɛt ɛ kɛn cikɛ jiɛɛn thi̱n kɛ kɔr thaakni da̱ŋ rɛw. Ci pua̱nykiɛn cikɛ wä dual kɛ ɣöö ca ŋa̱c kɛn ɣöö naath ɛ kɔriɛn. So nɛmɛ jɛ report ɛ la report tëëkä kä jɛn mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kä yɛn nɛy diaal ɛn kɔn di la li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö ba raar kɛ ɣöö jɛn tëëkä ni ti ca kui̱ li̱eŋ ti diɛw kɛ jɛ dɔ̱ŋ ciɛŋ kumɛ cɛ cuɔth rɛy. Kɛ ruac nɛn ɛ lat kɛ kɛn ni ca rɛy lɔɔkä ca control ɛ kɛn. Ciɛ maari ŋänɛ yɛ lar nɛmɛ nɔmɔ ko̱r. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱ny nɛn ko̱r ciɛ mi nööŋ kɛ liak. Mi cɛ kɔn tiam dee yɛ jiö yɛn nuɔ̱ri kɔ ni a pal kɔn kɛ bä gɔaa ni ɣöö ba thiecni mi la thuɔ̱ɔ̱n nhiam Kuɔth. Dee yɛ bä jiö yɛn ciɛ maari ɣä cɛ kɔn gäŋ gua̱a̱th mɛnɛ kɔ ciɛ riɛk kɔ do̱r nan nyieeny kɛ kɔn. Ciɛ nyieeny kɛ thok duël da̱ŋ rɛw thok nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ lɔw ɛn tämɛ ɛ do̱r ji̱ nuɔ̱p ɛ thokdan kɛɛliw. Mi luni ɣöö jɛn mi tɛkɛ mi ci kɔn gäŋ thi̱n ciɛ buar. Dee na bɛ raar lakin ka̱a̱cni ti kɔn ka̱a̱c kɛ kɛn la li̱eŋnɛ kä nɛɛ kɔn. Ɛ ɣöö jɛn ruac ɛmɔ ɛ puɔ̱ny ɛ nhiam ɛn bä la̱r yɛ kɛ kui̱ kä mëë thiaŋ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Naath ɛ go̱rä dɛn täämɛ rɛy dhuaar kä damɛ min ca kulɛ lɔ la̱th jɔɔdɛ. Min jäl kɛ Maciwen Kalaŋ kɛnɛ gaat tin kɔn in kɔalɛ cɔl i̱ gaat cieny ɛ biɛl di̱n a̱a̱c. Ɣɔn kɛ kui̱ köör kɛ ta̱a̱ nan in gɔ̱r kɛ naath wanɛ mɔ tëëkɛ nɛy ti ci ruac ŋän cä jɛ go̱rä ɣöö bɛ tekɛ nɛy ti ba nuɔ̱ri ba kä da̱a̱k. Mi luni ɣöö jɛn gɔaa ɛ puc ɛn ɣöö mi tɛkɛ riet mi dee naath da̱a̱k ba yi̱ŋ cuɔp lɛɛr. Yɛn nɛy diaal kɔn ruac tɛkɛ nɛy ti ci comment thiaŋ ti lar kɛ jɛ. Nyandɔ wi̱i̱ ŋu ku praise ni lɔ wä kä te ji̱ käny ko̱o̱r kä te ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Ayöt tekɛ ko̱o̱r i̱ kä te ŋa̱ni tekɛ ko̱o̱r a yɛ lar nɛmɛ. Mëë dan nɛ tɛr kɛ ko̱r Nathɛr. Ma bi ja̱ŋ kulɛ wä cäŋ a bɛ naath bɛ kɛ joc yɔ cɛ kɔn joc kɛ duŋ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ naath cɛ kɛ tiam kä nɛy tɛ kɔn nɛ tɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn. Kɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Nathɛr ciɛ gaat ji̱ käny ɛn tɛ ci nyieny kɛ kɛ päth diaal. Ɛ duŋ kuakni kɛ kuakiɛn tɛ kɔn tɛ jäl kɛ kɛ kän kɛ ciek kɛ kuak ti̱ti̱. Kuak tɛ kɔn tɛ ka̱wä kɛ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nathɛr kɛ kuak ti tɔt. Ala ɣöö kɛn wan kɛn ɛ kä ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö dee bo̱r mi cɛ dee cɛ kɛ jäl amɔ ina tathir. La ka jäl kɛ kuat ti tɔt rɛy lɔɔkä mëë ti ji̱ kɛ tekɛ bi̱i̱dɛ tɛkɛ kuat ti ca dee thi̱n. Ca kä dee thi̱n kɛ mal ɛ tekɛ kɛ. Mëë ca kä dee thi̱n ɛ kuat ti tɔ̱ kɛn diaal ɛ kuat ti ca kä naŋ ɛ lɔw. Min moc a i̱ ɣöö kɛ buɔ̱m ɛn täämɛ rɛy dhɔaaran rɛy lɔɔkä kä bɛ lät ɛ kɔn ɛ bɛ kɛ luäŋ kɛ lätni. Ɛ ɣöö ci kuat tɛ kɔn cikɛ cop thi̱n kä jɛn pua̱nykiɛn ca kä duɔth ɛ kɛn. Min bä kulɛ la̱r yɛ ɣöö mi wëë wä tuɔɔk ɛn ɣöö ko̱r ɛnan te gua̱a̱th ɛmɔ i̱ ca tɛɛr ba yi̱ŋ la̱r ɛ kɛ lɔw. Ba yi̱ŋ la̱r ɛ kɛ lɔw kɛ cieŋ ci gaan nyiman i̱ gaat duany cikɛ ben thi̱n. Ciɛ cieŋ ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a yio̱t tin tɔɔt ɛ kɔn i̱ ci ben i̱ cikɛ ben thi̱n. Ŋot ɛ still ba yi̱ŋ la̱r ɛ kɛ lɔw. Kä ŋot ɛ ɣɛɛ duundan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Mun ni ɣöö riet ɛ tɔ̱ kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ da̱k kɛ naath ɛ kɛn kä muɔc kɛ naath kɛ mec kälɛ ni cäŋ. Thilɛ ram ba praise kɛ ram mi ba päl kɔn diaal ɛ duundan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi naan. La̱rä yɛ lär yɛn i̱ diaal kɔn la ku comment kɛ riet ti la lat kɛn i̱ negative ni kɛn. Lakin tɔ diaal tɔ muɔc kɛ kɔn kɛ riek kɛ kɛn. Cuarɛ kɛ la latdɛ kä social media ko̱r nan ɛ ko̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wee wä tuɔɔn wä jɛn bɛ cop gua̱a̱th wee thi̱n. Bɛ cua wee jɛn puɔ̱nydɛ cikɛ rɔ ruɔl ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ŋa̱ckɛ jɛ. Nɛy ti kɔn te piny ŋa̱ckɛ rɔɔdiɛn. Ŋa̱ckɛ thok duëël te thi̱n kä ŋa̱ckɛ thok duëël te thi̱n. Mi luni wä cikɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn ɛ banɛ bɛ lɛl kä social media kɛ wä ciɛ liak. Lät kɔn ni information ni. So nɔmɔ mi bä lueeni kɔn nɛy ti kɔn ɛ te kä social media ciɛ bä la̱r yɛ. Yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ social media. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk kɛ käm kɔn ɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ ti̱i̱t ɛ wëë kɛ ben ɔ. Ti ti latdä kɛ kɛ wee yɔɔk kɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ ti̱i̱t ɛ ben tɛɛri puɔ̱n ɛ ben nhial. Ti walɛ ti bikɛ ben nhial i̱ yɔɔk. Rɛy dhɔaaran jaa thi̱n cɛ ba kɛn bak dämä te jɛ mɛ cä yɛ go̱o̱rä bä ruac thi̱n. Ruac in bä la̱r kɔn jɛ nɛn. Kɔn ji̱ social media diaal tin gɔ̱r kä media ni. Mi tëëkɛ käth mi ca kuany ɛn täämɛ cɛ ŋuɔɔn ɣöö ba la̱r naath ɣöö jɛn puɔ̱nydiɛn ca wi̱c jɛn luɔc kui̱ndiɛn. Cɛ ŋuɔɔk. Thilɛ ram mi bi bä raar kä kɔn ɛ banɛ la̱r ɛ ɣöö ka gua̱a̱mɛ nɛ ciɛ wäkɛ nɛ. Nɛmɛ jɛn la däk ko̱o̱ri kɔn kä ca bɛ ŋi̱i̱c ɛn täämɛ. Ca ŋi̱i̱c rɛydan bä kɔn nɛy ti kɔn te kä social media tin gɔ̱r kä warɛgakni amäni nɛy diaal kɔn ruac. Ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti la kämkɛ enemy, kämkɛ jɛ information indirect. Kä nɔmɔ ɛn täämɛ cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ca kɔn moc kä order ɛ kumɛ dan in jäl. Ce̱tkɛ mëë cɛ la̱r kɔn ɣöö bia guɔ̱ɔ̱r ŋä. Ca la̱r kɔn ɣöö ba bɛ la̱r yɛ ɣöö thilɛ kui̱ mi bia mention. Yɛn ji̱ social media diaal kui̱ in ci nɛy wi̱c a riet thi̱n. Bia la wiaa liŋ ni jɛ ɣöö jɛn ca gua̱a̱mɛ ca käp bia cuɔ̱ŋ ɛ in direction gua̱a̱mɛ wä tɛ wi̱nɛ. Thilɛ ram mi nyɔc jɛ kä mi bɛ announce ɛ ɣöö cikɛ cop wi̱nɛ kä ka wi̱nɛ. No. Banɛ a ŋa̱cni ni jɛ mi cɛ tuɔɔk cɛ tekɛ ko̱r gua̱a̱th ɛnɛ ni ca lat ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca käp banɛ announce. Jɛn puɔ̱nydɛ mi cɛ tekɛ ko̱r gua̱a̱th ɛnɛ ni ca ji̱ kɛ ca kä joc ba lar. Lakin kui̱ ɛnɛ ni jɛn na thi̱n ca nyɔk ɛ lat. Kɛ ɣöö ɣɔw puɔ̱nydɛ tɛk kɛ nɛy ti la amni ni te rɛy naath. Kɔn nyiec ni kɔn kärɔ̱ kɔn Jinub Sudan. Mun ni ɣöö tɛk kɛ nɛy ti la gaat Jinub Sudan ti a kui̱dan. Ti ka̱mɛ Jinub Sudanese tin kɔn nyiec kɛ kɔn ka̱mɛ kɛ information ni. Kui̱ nan cɛ rɔɔdɛ riet thi̱n kä kɛn te mɛ la ɣöö kɛn mɛ la yɛn anɛ la gak kɛ ca bakɛ ni kɛn. Ɛ kui̱ ɛ ɣöö kɛn information ni kɛn ca kɛ bi luäŋ kɛ mi ba kɛ lat. Ka mɛ nan tekɛ rɛy kä mi lat kɛ kɛn. Ca lar ŋä ɣöö ba lar kɔn in te kä social media. Ɛn ɣöö thilɛ raan kä kɔn. Mi bi ja lar ɣöö ɛn te mɛ ka wee na cikɛ cop gua̱a̱mɛn. No. No. A wa ji̱ ram mɔ mi wa ji̱ wä nyɔk kɛ mi liɛŋ kɛ ji̱ kɛn ko kɛn guɛy kɛ kɔn. Mi wa ji̱ wä liɛŋ ci bä raar ciɛ lar ɣöö ka wee gua̱a̱mɛn nɛnä. A wa ji̱n puɔ̱nyni ba ji̱ cut off kä information ni. Kä ba lar nuɔ̱ɔ̱ri diaal ni ɣöö ji̱ ram mɔ ciɛ ji̱ ram mi la ram nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ji̱n ɛn mi nuɔ̱ɔ̱ri. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa kɔn nɛy tin diaal kɔn tin gɔ̱r kä social media. Amanɛ kɔn nɛy diaal kɔn tekɛ platform ni. Ruac ɛmɛ ca la̱r ŋä ɣöö ba la̱r yɛ ɛn ɣöö kɛn ci kɔn ɛ bi announce. Ɣöö cikɛ cop wi̱ni. Ci kɔn ɛ bi la̱r ɣöö ka jäl wäkäni. Banɛ ŋa̱cni ɛn jɛ mi cɛ tuɔɔn ɣöö ci tekɛ mi ci lɔcdu tɛth kɛ ɣöö ti diaal kɔn bä la lat kɛ tɛth lɔaac. A wa bi la̱r jɛ ɣöö wä kɔn ɛ gɔaa riet mi cɔal i̱ wä kɔn ɛ gɔaa bɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn bä kä comport. Riet mi cɔal i̱ wä kɔn ɛ gɔaa bɛ nɛy tin kɔn li̱ŋ kɛ thuɔɔk ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö duɔ̱r cɛ wä wi̱n ɛ kɛn i̱ ko̱r ɛmɛ tɛɛr kɛn ɛmɛ ci kɛn ɛ go̱r ɛ bikɛ pel thi̱n. Kä kɛn i̱ ca kuɔthdiɛn ca la nhiam. Mi luni ɣöö yɛn community kɛɛliw ɛn an ɛn tɛɛr ko̱r kä social media bä kua yɛ recognize. Lakin cuarɛ cup kä information i̱ dee lat ɛ kɛn. Mɛ nɛn yɛn Lam Paul bɛ Gabriel cɛ ku report dɔn te mɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn la kɛn ɛ wen nɛnɛ ɛŋu ci Lam Paul Gabriel cɛ report dɔn. Nɛy ti kɔn in te kä field ŋäc kɛ mi lat kɛ kɛn kɛ Lam Paul. Ma la ŋa̱c jiök kɛ mɔn te mɛ nyandɛ wä raar wä jiön inɛ kɔn inɛ ram mi wä kään ci jɛ ŋäth kɛ wä thilɛ warɛga mi cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋa̱c kɛ la lat kɛ lät kiɛn. La ŋa̱c jiök kɛ kɛn kɛ tëët kɛ ɣän bä bɛ ruac kɛ jɔw kɛ jɔw den ɛmɛ liɛŋkɛ ni ɛn nɛy ti ŋuan ni kɛn. Kɛ kui̱ kä ɣöö di nɛy ti kɔn in nɛn kɛ warɛga kui̱ kɛ. Ca cu jiääk kɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi cikɛ la tekɛ gua̱a̱th mi tɔt ba pic ba ŋa̱t kä ba lɛp. Ba internet diɛn tekɛ kä ba lɛp. Ma wa internet wa wä lɛp ɛ kɛn. Ba yɛ ba la lär kä ti kɔn lat kärɔ̱diɛn. Ruac ɛmɛ ɛmɛ wä kä kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ social media. Ɛn ɣöö tin diaal ɛ kɔn ti lat kɛ ɛ kɛn. Ɛ kɛn i̱ yɛn ka bɛ rɔ̱dun cuɔ̱ŋ. Kä ɣöö jɛn bia jɛ lar ɛ cikɛ pek gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ ka wenä. Gua̱a̱th ɛmɛnɛ. So ruac ɛmɛ a jɛn ɛn a ba lar kɔn. Ɣöö jɛn a wa la lar ni jɛ gɔw kɔn. La lar ni jɛ ɣöö nɛ kɔn wä kɛ gɔaa. A wa kɛn ni mi tɛɛkɛ gua̱a̱th mi cikɛ ben thi̱n kɛn ji̱ kumɛ lat ɛ thuɔ̱k. Okay. Bia lar ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ ben ɛnɛ ko̱ kɛn ni ti ti lɔl ɔ ben kä area yuɛt ti lɔl kɛ lɔ ben kɔɔr naath gua̱a̱th ɛ dan ɛ ca mɛ ca naath mɛ ca kä jo̱o̱c. Mɛ ca gaar kiɛn tɛ kɔn tɛ tekɛ lia̱a̱n di̱t ɛ wa report ɛ kɛn. Mɛ wa thuɔ̱k lat thi̱n ɛ kɛn ɛ ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. Mɛ ca kä jo̱o̱c. A jɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ cua rɔ kulɛ lɔ kuëël kɛ jɔk naath. Mëë ca rɔ kuëël cua kɛ lɛn a pal thi̱n ce̱tkɛ Makal Kuɔl. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ ba lar kɔn kɛ kui̱ update tin kɔn ɛ ca lar kɔn ɛ nɛ kɔn. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ ba ben thi̱n ɛ kui̱ ŋa̱t ɛ kä. Ala community dan, community Buli. Community Buli worldwide. Nɛy tin kɔn in ka̱pkɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cikɛ tekɛ report mi ca ŋun ɛ kɛn. Go̱r kɛn ɛ ɣöö walɛ kɛ thaak mi ciek kɛ thaak rɛw kä Africa. Bɛ kula thaak wa̱a̱t kä ŋä gua̱a̱mɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. And then wi̱i̱ inan ɛ te kuääriɛn tɛɛ thi̱n. Bɛ la thaak rɛw kä kɛ. Ɛ kɛn kɛn dee kɛ ben live. Mi wä luaar i̱ yɔɔ. A bi tin kɔn in guɛy kɛ piny. A bikɛ luaar. Banɛ tekɛ live show kɛ kɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ kua̱r Buli. Tɛɛ kɛ mi gɔ̱r kɛ ba bä la Nuer community. Tɛɛ kɛ mi gɔ̱r kɛ kɛn ba bä la Nuer community. Mun ni wä yɛn diaal ta̱yɛ jɛn ɛ wä bi community Buli ciɛ gaatkun. Tin kɔn in ka̱p kɛ kua̱r, tin ka̱p kɛ Bul community kɛn. Bikɛ bä raar kä tɛɛ kɛ mi ba bä lar kɔn ɛ kɛn. So nɛ mɛ jɛn information nan dee ti diaal tin kɔn la update kɔn dee kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɣöö mi wä kɔn wä luaar i̱ yɔ ɛn ni mi. Wä ti kɔn ti cieŋ wä kɛ wä ŋa̱l bɛ nhial kɛ wä jɛn cä gɔaa bakɛ mix. A ruac ɛmɛ ma ba lat ɛ kɛnɛ kɛnɛ mi nan ti piny kɛn bikɛ tekɛ dääk. Mi wä ti ti te piny te wä kɛ wä ŋa̱l bɛ nhial kä dɔ̱ŋ ba kɔn ka̱m lat ɛ wä lɛl ɛn ɛmɛ. Nɛy ti kɔn te piny. Okay, kä ba nyɔk kɛ ma mɔc kɛ jɛ kɛ cieŋ ma dɔ̱diɛn. Duŋdɛ ɣöö ŋa̱c jɛ kä naŋ a jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl. Ɣöö community dan, ala community gan Buli. Tin kɔn a ka̱p kɛ kɛ kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bikɛ ben kä kɔn kä tekɛ kɛ message mi go̱r kɛ ba bä ka̱m Nuer community kä go̱r kɛ jɛ bia bä tekɛ li̱eŋ thi̱n. Nɔmɔ kɛl. Min dɔ̱ŋ diɛn te kɔn kɛ nyiee kɔn. Lärä mɛ wee kä Lɔw Nuer community, ala ɣöö jɛn Ɛ jɔw mi bee kä nyier tin kɔn ɛ ca dap ɛ Lɔw. Nyier Lɔw kä diaal kɔn ɛ ca dap kä ca kuɛn dho̱r ti kɔ̱kiɛn geekni. Rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä mani rɛy Jinub Sudan kɛɛliw. Cäŋɛ dan ɛ ci lia̱a̱ cɛ ben kä gaan manikiɛn cikɛ ca̱r. Kä ci kɛn ɛ go̱r kä cikɛ ruac kɛ cɔwkiɛn. Ɛn ɣöö kɔn canɛ tekɛ riɛk kä li̱w gaan maari kɔ bakɛ tekɛ mi bakɛ la̱t. Nyier ti kɛn pua̱nykiɛn cikɛ tekɛ ca̱r kɛ ɣöö kɛn bikɛ lät kä riɛk tin kɔn ɛ la̱t kɛ. Kɛ kui̱ gaan manikiɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛnɛ nɛy tin kɔn tin ku la nɛy tin la ji̱ buɔth. Kɛ ɣöö ko̱r tɛ̈r kɛ jɛ kɛ kuän kä tɛ̈r kɛ jɛ kɛ wäl. Ci nyier ti cikɛ ca̱r kä ca rɔ̱diɛn lɛp group. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia kulɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn nɛy diaal kɔn ɛ cɔal kɛ nyier Lɔɔkä. Mi ti gua̱a̱ ti thi̱n ɔ mi ji̱n nyier Lɔɔkä mi ca kuɛn gekä bi group ɛmɛ bi ɛ cu liɛŋ kä deri ŋäc cu inbox bä mi go̱o̱rɛ jɛ bi kä join. Bi ŋäc cu inbox kä jɛn puɔ̱nydɛ. Bä yi cu ka̱m raandiɛn anan ɛn ku naath kukɛ ɣaat kä groupdiɛn. Tekɛ kɛ WhatsApp group kä tekɛ kɛ Messenger group. Nyier ti kɛn ca rɔ̱diɛn cɔl i̱ Lɔw Nueer Bor Cäär Girls Worldwide. Lɔw Nueer Bor Cäär Girls Worldwide. So jɛn pua̱nykiɛn min la̱t kɛ kɛn ciɛ min ca nhɔk kɛn ɛ ɣöö kɛn ba gaan manikiɛn ba kɛ guil. Ca lat ɛmɔ ca tuuk kɛn kɛ gua̱a̱m ɛ bäär kɛn tämɛ cikɛ cop gua̱a̱dädiɛn. Ci jɔw ɛmɛ kulɛ ben ɛ ɣöö ji̱ ram ɛ ti kɛɛl kɛ kämɔ. Ciɛ ji̱ ram ɛ liŋ kä kämɔ gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Mi wä kɛ wä ben kä ji̱ kä ji̱ nyier Lɔɔkä mi ca cɔl ɛ kɛn. Cu jɛ guic jɛ tɛk ɛ gua̱a̱m ɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n ɛ kɛn. Ca mat ɛ kɛn kɛ nɛy ti kɔn ku la cɔwkiɛn ciɛ ji̱ dhɔaariɛn. Kä ci ji̱ dho̱rikiɛn ca kä jiɔk ɣɔ̱k kɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat Bor Cäär. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat Bor Cäär ɛn ɣöö jɛn ba kɛ luäk through yɛn nyier ti kɔn cakɛ nööŋ. Ci nɛy ti̱ti̱ cikɛ mat thi̱n amäni cɔwkiɛn tin kɔn ku la gaat ja̱a̱ni tin ca kɛ kuɛn. Amäni cɔwkiɛn tin la gaat Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kɛn ba gaat manikiɛn ba kɛ guil ɛ kɛn. Ca kulɛ wee mi ji̱n mandiɛn mi go̱o̱ri la̱t kä go̱o̱ri jɛ deri kɛ join gɔaa kɛ ji̱ bä. But tekɛ kɛ nɛy ti ca kuany ɛ kɛn dho̱ri kɔn tin kɔn ɛ te kɔn thi̱n. Ni kä Africa amäni kɔn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɛ bia ŋä moc kɛ wä ki̱n mi duŋ ti̱i̱t. Kɛ ɣöö jɛn bä ciötkiɛn bä kɛ ciöl yɛ. Kɛ ɣöö mi thieek kɛ ji̱ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ bi cuɛ wä kä ɣöö jɛn pua̱nykiɛn bikɛ lot. Nyier ti lät kɛ kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kä jɛn pua̱nykiɛn ca rɔ kueny naath gua̱thni diaal ɛ kɔn ti te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. So liɛpɛ ŋa määth ɛ kä göörä gua̱a̱th ɛ danɛ cä ŋa̱t ɛ kädiɛn ca la̱th thi̱n kä banɛ cu wä kɛɛl ala ɣöö jɛn bä kɛ cu ciöl yɛ. Ok, wanɛ kɛɛl kä bia galam ni kun bia kä cuɔ kan mɛ luni ɣöö kɛn diaal kɛnɛ ti̱ti̱ tekɛ kɛ ciöt amani nambarkiɛn duŋdɛ ɣöö cä nambar bi cual kä social media. Mi kuc cuɔ wä tekɛ lɔc lat go̱o̱ri jiɛ dir kä join. Bi ŋä cuɔ inbox kä bä yi cuɔ kam list diɛn ɛnan ca ciötkiɛn ca kä cual thi̱n. Luni ɣöö wanɛ kɛɛl kä bia cuɔ tekɛ liɛŋ thi̱n ala ɣöö dhɔr ɛ nhiam. Ciɛ nɛy tin kɔn tin tekɛ ram in nhiam kä nɛy tin kɔn ɛ kulɛ te kui̱ yiëër. Ji̱ wä bɛ thi̱n nɛy diaal te kui̱ mɛ te kɔn thi̱n ɛ kuath ruacɛ thi̱n ɛ. Te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyajuɔk Biɛl tɛ kä Canada. Nyajuɔk Biɛl tɛ kä Canada a ram kɛl kä Lɔw Nuer Girls mi lät kɛ tëk gan mani rɛy Lɔɔkä. Nya mi cɔal kɛ Nyajuɔk Biɛl mi ti kä Canada mi ji̱n ciek Lɔɔkä mi te lɔcdu tɛk kɛ la̱t. Ciɛ mi ji̱n nya Lɔɔkä mi nyal kä go̱o̱ri jɛ dir gan mɔɔri dir kɛ luäk. Bi nya mi cɔal kɛ i̱ Nyajuɔk Biɛl biɛ cɔl. Nyajuɔk Biɛl ta̱a̱ kɛ nambärɛ duŋdɛ ɣöö ca bi cöl yɛ a jɛ ram mi nan ɛn ca kuanyɛ kɛn dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Canada. Banɛ rɔ nyɔk kɛ ben dhɔr mi cɔal kɛ United States te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ i̱ Nyacɔm. Te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyacɔm Thomas. Nyacɔm Thomas mi ŋäc yi jɛ guanan ti thi̱n a jɛ nyam kɛl ɛnan ɛn ca kuany. Ciɛ ca nhɔk ɛ nyier tin kɔn cɔal kɛ Lɔw Nuer Girls tin kɔn ɛ lät kɛ kui̱ tëkä gan manikiɛn mi ji̱n ciek Lɔɔkä mi go̱o̱ri jɛ deri lät kɛɛl. Deri nyimandan ni Nyacɔm deri yɛ cu cɔl kä jɛn puɔ̱nydɛ. Deri ji̱ wä naŋ kä group nyiet Lɔɔkä tin kɔn tin ca rɔ̱diɛn rialikä kɛ kui̱ lua̱k kä gan manikiɛn. So wanɛ mɛ banɛ rɔ nyɔk kɛ ben dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Europe kɛnɛ Germany te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyasurɛ Kuajiɛn. Nyasurɛ Kuajiɛn ɛ jɛn nyamanan ca kuany kä jɛn ramanan ɛn kääp nɛy ti kɔn ti te dhɔr mi cɔal kɛ United Kingdom. Mi luni ɣöö jɛn ɛ nyam kɛɛl kä nyiet ti kɔn cɔal kɛ nyɛ Lɔɔkä mi ci lɔcdɛ ciɛ pat kä go̱o̱rɛ jɛ bɛ lät kɛɛl kɛ tëk gan mani. Mi ti gua̱a̱ mi ti thi̱n kä ki̱n ɛ liŋ deri nyimandan ni Nyasurɛ Kuajiɛn deri yɛ cu nyɔk kɛ mi cu bi jɛ ciɛ deri ŋä. Yeah, sorry, ji̱ ram mi yɔt. Sorry. Sorry, sorry. Tɛkɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱dɛ ga̱a̱ wi̱i̱dan. A ram kɛl rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Europe a wä kä Germany. A jɛn nyamanan a kääp jɛ. And then banɛ rɔ̱dan nyɔk kɛ ben piny gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wec kä Africa. Te kɔn kɛ naath thɔr mi cɔal kɛ Ethiopia. Te kɔn kɛ nyimandan Te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyawal Can. Nyawal Can ɛ ram kɛl ɛnan ɛ käp kɔn rɛy dhɔaran kä Gambela region. A wä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Addis Ababa ɛ nyam kɛl kä nyɛ lɔɔkä tin kɔn tin cär kɛ kui̱ tëëkɛ gan manikiɛn. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bikɛ lätdɛ bum kɛ ɣöö jɛn ba kuän gan manikiɛn kɛn ɛ wäl ɛnan ɛn ba muɔcnɛ kɛ ilac rɛy ko̱r ɛ tekɛ thi̱n ɔ. Jɛn pua̱nykiɛn bɛ yi̱ŋ lät kɛɛl kɛ kɛ ɛ ram kɛɛl mi kukɛ represent rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ethiopia kɛɛliw. Mi ti kɛ wi̱i̱ ɛ go̱o̱ri jɛ wä ji̱n puɔ̱nydu deri lät kɛɛl kɛ kɛ ciɛ deri kɛ join bikɛ cu join kɛ jɛ ɛ nyimandan. Ni Nyawal Can, Nyawal Can tɛk kä Ethiopia. Bi rɔ nyɔk wä rɛy wec kä Kenya te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyamani Nyaŋ. Nyamani Nyaŋ ɛ ram kɛl rɛy wec kä Kenya. Mi ti kɛ lɔc bä la ɣöö go̱o̱ri jɛ deri nyier lɔɔkä tin kɔn tin lät kɛɛl kɛ gaan mani. Bikɛ cu deri kɛ join bä through nyam mi cɔal kɛ Nyamani Nyaŋ. A jɛ ram anan ɛn lät rɛy dhɔaran dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Kenya. Bi rɔ nyɔk wä bɛ rɛy wec kä South Sudan amani Uganda kɛn ram mɛ käp Uganda kɛ South Sudan. Ala ɣöö jɛn ciötdɛ cɔal ɛ Sudan, Sudan Nyander Yat, Sudan Nyander Yat, Sudan Nyander Yat. A jɛ ram nan käp dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Kenya, ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Uganda. A wä kä South Sudan nyierɛ ti kɛ kɛn nyierɛ kɔn ɛ lät kɛ kui̱ tëëk kɛ gaan manikiɛn. Kä kɛn bɛ ci lɔcdiɛn cɛ tɛɛth kɛ lan lät kɛ gaan mani. Ɛ kɛn ni kɔn bakɛ lät kɛɛl kɛ maari kɔ kɛ ɣöö nyal kɛn aman ci ka däk piny. Ti ti kɛ kɛn nɛy tin kɔn ci ben kä kɔn kä gör kɛ jɛ ɛ gɔaa ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc thi̱n yɛn nyɛ lɔɔkä diaal kɔn ca kuɛn geekni. Ɛn ɣöö ci nyiëëkun ciɛ nyiëë mɔɔrikun ca rɔ puɔ̱m group. Kä wa mi ji̱n nyɛ lɔɔkä mi nyal bä a diri lät bä kɛ kɛ kɛɛl bä ji̱ ram kɛɛl mi diri kɛ join. A wänä kä manikiɛn man gaan man ti tiɛni. Mi tɛɛkɛ raan bä kä yɛn ɛ ti diaal ti dho̱r diaal kɔn cä kɛ cäl thi̱n. Bia kɛ cu liɛŋ kä jɛn derɛ kɛ cu guɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ ɛ report nan bɛ kä nyier tin kɔn cɔal kɛ nyɛ lɔɔkä. Ciɛ Lɔw Nuer Girls, Lɔw Nuer Girls Worldwide. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ jɛn group yɛn ɛn amɔ ciötdɛ ca cɔl Lɔw Nuer Bor Char Girl Worldwide. Lɔw Nuer Bor Char Girls Worldwide. So jɛn ciötdiɛn ɛn amɔ kä jɛn group diɛn ni kä WhatsApp group amäni Messenger group. So mi kukɛ cu go̱rɔ bikɛ join bi ŋäc in bä kɛ wä bä list diɛn ba cu kam ji̱ kä bi wee yɛn an ti thi̱n bi nambar kɛn bikɛ cu wä nyɔk kɛ mi jiäk kɛ. Cä thuɔ̱k thi̱n ruac mi ciek kɛ wä nɔ bä rɛ nyɔk kɛ ben kä nɛy ti kɔn ɛn kua ri̱ŋ kua yɛl ɛ cuŋ ɛ kɛn kä gaat nɛni ti naath diaal. Tin kɔn ti lät kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär nɛmɛ jɛ report kɛɛliw. Yɛn nɛy diaal tin kɔn ti gua̱a̱m ɛ lua̱ŋä kɛ wä bia jɛ cia kɛ ɣöö thilɛ gua̱rdiɛn ɛ bä nyɔk kɛ käni kɛ tɔ bi duɔth jɔw tɔ yɔn täämɛ. Ba bä la̱t ni la̱t kɛ kui̱ kä ti kɔn la̱t kɛ rɔɔdiɛn tɔ lät tɔ bi bä raar tɔ kɛ wa̱a̱ duŋ ti̱i̱t ɛ wee kɛ ben ɛ ɣöö jɛn ɛ report ɛnɛmɛ bä rɛ nyɔk kɛ ben kä nɛy tin kɔn ɛn ca gaat manikiɛn ca kɛ guil kä counties kɔn ɛ kɔ̱kiɛn. Amäni ni ɛ rɛy dhɔaar kä area lɔɔkä. So biaŋä kä nɛ galamnikun yɛn teamwork amäni yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö te kɔn kɛ gatdan mi ci yio̱w cikɛ ŋun gatdä mɛ jɛn bɛ kä county Lëë Nyäl Thiaŋ. Lëë Nyäl Thiaŋ ala ɣöö jɛn cɛ tekɛ gat mi ci yio̱w cikɛ ŋun but gatdä mɛ jɛn ca ciötdɛ ca bi lar. Gatdä mɛ jɛn ca ciötdɛ ca bi lar ɛ ram kɛl mi la nuäär ɛ jɛn ca dap ɛ la nuäär kä bɛ li̱w ɛ la nuäär kä bɛ kä county Lëë Nyäl Thiaŋ ci county kɛl bä raar kä county ni kuec kiɛɛr. Tëë panä jɛ tëë ci mi tɔɔl lar kɛ kui̱diɛn mi luni ɣöö ci Lëë Nyäl Thiaŋ cikɛ tekɛ raan. Wec Lëë Nyäl Thiaŋ tɛkɛ gatdan kɛl mi ci yio̱w ti kut da̱ŋ rɛw US dollar cɛ kɛ guil gaat gɛɛkä. Cɛ wee bä gaat di nääc gaat maar diaal te kɔn te piny rɛy duel wal. Cɛ wee ɣän bä kɛ guil kɛ jɛ mi luni ɣöö jɛn ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ gatdä mɛ mi lo̱k ɣöö ba ciötdɛ lat kä media ɣä. Ɛ ci ma ɣöö jɛn ɛ politician ci ɛ raan kumɛ lakin jɛn ɛ raan duel Kuɔth mi ŋääth Kuoth. Palä Kuoth kɛ tiecdä kɛɛliw ɛ jɛn ŋä la̱tdä kɛ kɛ kamdä kɔn ɛ Kuoth la tɛth thi̱n ɛnɔmɔ obviously tɛth thi̱n kä nɛy diaal. Ram mi lo̱k jɛ wä ba ciötdɛ ba cɔl but ba yio̱k kɛ ba kɛ lar kɛ ɣöö ɛn ciöt mi wɛ wä bath kɛɛl kɛ yio̱w kɛ jɛn thilɛ ram mi dee bɛl kɛ ɣöö ŋa mi dee ŋä lɛ wä thiec run mi cä kɛ ruɔy. Nɛmɛ ba lar nɛy tin kɔn in cɔal kɛ community Lëëwni ala Lëëw Juɔl. Ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ wec yɛn an ɛn bä gar wur mi cɔal kɛ ma bi ɛ gär thi̱n. Ala wur köör wun ci li̱w kɛɛl kɛ nuääri. So ci thok duëël an jɛn puɔ̱nydɛ cɛ tekɛ ram kɛl mi ci yio̱w ti kut da̱ŋ rɛw cɛ kɛ ŋun gaat gɛɛkä liɛŋ a jɛ a gɔaa. Ca yɛ guilɛ gat kɛl kɛ yio̱w ti kut da̱ŋ rɛw US dollar cikɛ cop. Kä muktäb nɛɛni tin kɔn cɔal kɛ ji̱ finance kac cikɛ cop. So te kɔn kɛ dämandan kɛl mi te yio̱w kɛ ka̱a̱th nhial but ja jänidiɛn ba cɔl ramɛ kɛ ŋa̱c jɛ wee jɛn bäkɛ jɛ anytime soon bikɛ cop kä ji̱ finance. Te kɔn kɛ gatdan mi cɔal kɛ Jal Mayot. Jal Mayot, Jal Mayot a gatdan kä Lɛr County, wec Dargiw. Mi luni wä jɛn puɔ̱nydɛ a ram kɛl ŋuɔ yio̱k wä cop ba nyɔk kɛ mi bä ciötdɛ ba nyɔk kɛ mi cɔal a jɛ again ba den. Mi wɛ wä cop kɛn yio̱w ti̱ti̱ a ram kɛl kä list nɛn tin kɔn tin ci lɔcdiɛn cɛ tɛth ɛn wä jɛn ba gaat manikiɛn ba kɛ guil jal ci lɔcdɛ tɛth. A kän yio̱w ni cop kä ji̱ finance kɛ wä mi ci rɔɔdu lar jɛn puɔ̱nydɛ ŋa̱c jɛ wä bikɛ cop. Mi luni wä jɛn ci lɔc gaat mɔɔri ci lɔcdiɛn cɛ tɛth kɛ mi lätdi. Ɛn ɣöö yɛn gaat ti kɔn ti piny bä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n jɛn ɛ dhol county lɛrä bɛ kɛ lɛr. Ti kɔn kɛ mandan, ti kɔn kɛ nyimandan ciɛ nyadan manda bä nyamɛ. Jɛn ca dap Mun Lual kä jɛn bä ca kuɛn ni ɛ Mun Lual. Ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth bä kä jɛn bä laarɛ jɛ ŋän ca ŋä dap kɛɛl kɛ gaan maar buɔ̱m buɔ̱m loni ɣöö mi tɛɛ kara mi ca to̱l jɛ. Kä ca moc kɛ buɔ̱t a jɛn bɛ lär kɛɛl kɛ gaan mani mi loni ɣöö bä ciötdɛ ba ciöl yɛ jɛn cɔalɛ Nyanɛŋ Wɛl. Jɛn cɔalɛ Nyanɛŋ Wɛl Luaak la ɣöö jɛn ɛ Nyanɛŋ Ko̱o̱r. Jɛn ca dap ro̱l wec bal nyääl kä jɛn bä ca kuɛn yɛ within cieŋ. Ala ɣöö jɛn cɛ yio̱w ti kuɔr wi̱cdɛ jɛn bärɔw US dollar cɛ kɛ yuɔr piny. Yɛn dhɔɔl liɛŋ a jak gɔaa. Mi wä yɛn kä wä kään cikɛ cup kä yɛ kɛ yio̱w a tɔ̱ ca kɛ cam. Ɛ team Mary Nyandɔw Pan. Nyimandan ni Nyanɛŋ Wɛl Luaak te yio̱kɛ, ti 170 US dollar cɛ kɛ yuɔr piny. Ŋunɛ kɛ ala yio̱w Australian dollars. But jɛn bäkɛ kɛ ciɛnyɛ nan yio̱w ti kɔn ci ben kä jɛ. Jɛn kɛ yio̱w ti 170 US dollar. Cikɛ ben kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ cash, cikɛ cop te dädä. Kɔn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ finance. Ciɛ Division 20 kä social media min kap kɛ General Mary Nyandɔw Pan. Luni wä jɛn bia gɔ̱a̱r piny ruac mi ciek kɛ ɣöönä. Wanɛ mɛ te kɔn kɛ mandan kä nyadan mi ci mi gɔaa nyɔk kɛ lätni cɛ nyiman kɛɛl cɛ nyɔk kɛ mi guurä jɛ. Ciötdɛ cɔalɛ Mama Nyawal. Ɛ jɛn puɔ̱nydɛ deri yɛ cɔl kɛ ciötdɛ ɣöö jɛn cɔalɛ Nyambɔy Wal. Nyambɔy Wal Tut Jiäk Ga̱a̱y. Dhɔr mi cɔal kɛ Ciëmbon Nyääk. Ro̱o̱l mi cɔal kɛ Akobo Green Town. Jɛn cɛ yio̱w ti kuɔr US dollar cɛ kɛ ka̱m raar kä yio̱w ti̱ti̱ cikɛ yio̱w kɔn yɛn ji̱ finance. Cuarɛ kɛ gɔ̱r piny yɔk kɛ wä kän cikɛ cop kä maktab bia wä yakɛ cam. Jɛn kɛ yio̱w ti ŋunɛ kɛ kui̱ diɛɛt in kɛt kɛ kɛ kui̱ gua̱ndan. Jɛn ŋunɛ kɛ kɛ ciöt Solomon Gatdet yio̱w ti 100 US dollar. Cɛ lar ɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ ba kä ka̱m dhol mi cɔal kɛ Solomon Gatdet ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ tɛth lɔc mi di̱i̱t. Yɛn nyiee Bo̱r Cäär da̱ŋ rɛw ni kä Nyanɛŋ Wɛl yɛn ɛ Nyambɔy Yaŋ. Ala ɣöö nyɛ dilä ci lɔcda tɛɛth kɛ la nanɛ ci la̱t kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn cia go̱r ɣöö bia gaatkun bia kɛ guil kä bia gaat mɔɔrikun bia kɛ guil. A jɛn ci Kuoth yɛ kulɛ naŋ gua̱a̱th cɛ yɛ naŋ thi̱n kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn bia ji̱ buɔ̱ɔ̱nɛ bia kɛ moc kɛ ilac. Cieŋ mi cɔal kɛ Nyanɛŋ Wɛl jɛn ci lɔcda tɛɛth kɛ min ci la̱t bi Kuoth malɛ bɛ tetdu bɛ poth kä bɛ ji̱ rep. Kä bil wecdu biɛ lät kä ni ciaŋ Nyanɛŋ Kuëër ci lɔcda tɛɛth. Wanɛ mɛ bä kä Mama Nyawal ci lɔcda tɛɛth bä kɛ min ci la̱t la ɣöö bi Kuoth malɛ bɛ tetdu bɛ rep bä. Kɛ ɣöö ci mi di̱t ni jɛn ciɛ la̱t. Solomon Gatdet kä ni galamdu, Mama Nyawal a ram kɛl mi ci ben kä luɔtdɛ ni ji̱. So wanɛ mɛ te kɔn kɛ dämanan kä gatdan kuäär wei gat mi. Kä yɛn nɛn ca dee ga̱a̱ wi̱i̱dä. La mɔc ŋä kɛ likes. Kɛ ɣöö bi Facebook kɔn ku la lo̱k ji̱ tɛɛr ŋuan kɛ te kɔn a mɔc kɛ kɔn kɛ riɛk ɛ kɛn. Sorry. Wanɛ mɛ te kɔn kɛ gatdan ciɛ dämandan wur köör mi dee te waŋ köör kɛ gan mani kɛɛl. Dhɔl mɛ cɔalɛ Mamuc Gatluak. Mamuc Gatluak cɛ yio̱w ti 140 US dollar cɛ kɛ yuɔr piny. Kac cikɛ cop kä maktab ji̱ finance. Yio̱w ti̱ti̱ dhɔl mɛ cɔalɛ Mamuc ɛ a gat mi ca dap kä Akobo County. Mamuc ci lɔcda tɛɛth wut wei. Kɛ ɣöö ci gaan mɔɔri ci kɛ guil gua̱nan tekɛ thi̱n. Duŋ mi ti waŋ köör ɛn täämɛ dit kään. Kä ji̱n puɔ̱ny dit ko̱r dit yɛ tɛɛr kɛɛl kɛ kɛn nɛy tin kɔn te piny ɛn täämɛ kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci lɔcda cɛ tɛɛth. Ci ti kɛ kɛn kɔn ɛ bä no̱o̱ŋ yɛ. Kɛ kui̱ report ni kɔn tin banɛ liŋ ɛn täämɛ. Ala ɣöö kɛ kɛ report ni kɔn ɛ ben kä kɔn. Ci lo̱c kɔ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy ti kɔn ɛ guil yɛn nɛy. Kä wanɛ kɛ wä nhiam kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱r di̱tdɛ. Wanɛ kɛ wä nhiam kɛ ɣöö bi nyinkun bikɛ ben kä bia kɛ ka̱m nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ finance. A jɛn ta̱a̱ nanɛ cakɔ rial kä nɔmɔ ɣöö thilɛ nɛy ti bakɔ la̱t kɛ piny. Thilɛ mi la̱t kɛ kɛ piny ti diaal bakɛ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ. Kä bia galam ni kun a ka̱n ɛ gua̱a̱r nan te yɛn thi̱n. Bia tekɛ li̱eŋ kɛ ciöötkun. Ɛn ram mi ci yio̱k ɛ cikɛ ŋun ba pek yio̱k kɛ ba jɛ a lar kɛ. Lakin mi cɛ lar ca ciötdɛ ca bi lar. Ŋot ɛ bä still ɛ la ɣöö nɛy tin kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ɛ lat kɛ nyinkiɛn ɛ kɛn kä department tin gööl. Ɛ cin ma nɛy ti kɔn ɛ te kä Division 20. Ay ɣöö Sorry, la da gak jɛ wi̱i̱dä. Mun ni ɣöö ŋot ɛ still tɛk kɛ report mi a ben kä nɛy tin kɔn ɛ lät gua̱a̱th dɔ̱diɛn ba bɛ nyɔk kɛ mi ciöl kɛ jɛ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛy diaal ɛ kɔn ɛ lät rɛy buɔyä kɛn diaal bikɛ bä raar ɛnɔ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ca rɔ̱diɛn la̱t kä ŋuan ɛ kämi banɛ continue kɛ jɛ kɛ ɣöö puɔ̱ny cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ tëk. Kä nɛy ti kɔn la ji̱ buɔ̱ɔ̱ni a la̱tdan. Mun ni ɣöö nɛy ti la ji̱ buɔ̱ɔ̱ni a la̱tdan. Te kɔn kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ko̱rɛ jɛn ɣöö bɛ raan bɛ näk kɛn ɣöö jɛn bi raan biɛ näk kɛn nɛy ti kɔn ɛ nyieny gua̱a̱th ɛmɔ näk kɛn rɔ̱diɛn. Mi tɛkɛ mi ci la tuɔɔk ci rɔɔdu bi go̱l ɛlɔ̱ŋ. Ŋän wä yɛn itin kɔn ni ciaŋ a cop kɛ mi thiecni kɛ mi ŋäc yɛn ɛ ci tuɔɔk. Ŋän mi la nɛn yɛn a la raw gɔaa mɛ cä näk ni gaat nɛn kɔ̱kiɛn. Mi la raw kä social media cä näk ni gaat nɛn kɔ̱kiɛn. Ŋa̱c jɛ te gaat maar tekɛ waŋ köör. Mi tɛkɛ gaat maar mi ci li̱w. Ciɛ mi ca gaat maar ca kä näk. Kɛn diaal a gaat lɔk kä diaal kɔn na̱kɛ. Ciɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r diaal kɔn na̱kɛ kɛ gaat maari. Gaat lɔk kä diaal kɔn na̱kɛ ciɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r diaal kɔn li̱w kɛ gaat maari. Mi la raw wanɛ mɔ cä i̱ kui̱c ɣöö li̱w kɛ kä wuni. Mun ni ɣöö cuarɛ diɛɛr yɛn itin nan diaal kɛ min ci tuɔɔk ŋäc yɛn ɛ ɣöö ci tuɔɔk. A wä kɛ wä mɔ kä ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi bum kɔn wanɛ kɛ wä nhiam. Wur mi ci li̱w waŋ köör kɛ ɣöö gaŋ a cieŋ ɛ wut. Ɛ wur mi ca bi pa̱r wee kä amäni ram mi ca dap kɛɛl kɛ jɛ kuɛ feel proud. Mi luni ɣöö ca wur köör ca jɛ pa̱r ala ɣöö jɛn Bi raan bɛ rɔɔdɛ go̱o̱l. Yɛn i̱ diaal kɔn in diw yɛn ɛ ɣöö dɔ̱ŋ tɛɛkɛ mi ba pɛn gua̱n an ta̱a̱ thi̱n ɛ jɛn ŋa̱n ɛmɛ cia nɛn ɛ kä jiayɛ rɔ yɛn diaal. Wanɛ thi̱n kɔn diaal kä mi lɛ rɔɔdɛ ko̱o̱k kɔn näk kɔn rɔ. Gaat tin kɔn li̱w kɛn diaal ɛ gaat Junub Sudan. Mi ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö kɛn bi nɛy tin kɔn in bëë kɛ wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit bikɛ ben ɛ bikɛ bä li̱w. Kɛ ɣöö jɛn ka̱n min te kɛ ram ɛnan ɛ näk kɛ ka̱n ɛ ŋi̱i̱c kɛn. Mäni nɛy ti kɔn te kɛɛl ɔ kɔn bä ba rɛy yi̱ŋ gam. Ba ram mi na̱k kɛ ba näk mi wee wä cɛ li̱w la wur wei. Bi run ɣöö la̱rä yɛn diaal lär yɛn nɛy ti diaal kɔn tim yɛn ɣöö dɔ̱ŋ ta̱a̱ nänä cuarɛ diɛɛr kɛ tin diaal kɔn ci tuɔɔk. Bä ma tet kä mäni yɛn ma bä mɛ tet. Ci wur wei ci wun wei cikɛ li̱w. Bi run ɣöö jɛn thilɛ mac kälɛ ci jɛn banɛ anɔn kä ci kɔn rɛ bi guul. Bi wi̱i̱ nɛy ti kɔn tin makä kɔn. Thank you so much. A Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ kä banɛ wek kɛ wä nhiam bä rɔ nyɔk kɛ luny raar kɛ ɣöö bä kɔn ba update. Iyɔ. Liɛŋɛ min ca lat ɛ nɛ kɔn ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p in wäkɛ thi̱n. Mi ca wi̱diɛn ca luɔc thi̱n ca jɛ nyɔk kɛ mi lat kɛ jɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɔ yɛn it kɔn pay ben. Mi ji̱ ram mi ti kɛ platform kä social media ca kɔn kum kä ca lar ɛ ɣöö ba bɛ lar yɛ ɣöö kui̱ in wäkɛ thi̱n ca nyɔk kɛ announce. Mi cikɛ gɔ̱a̱r gua̱a̱ cikɛ gɔ̱a̱r thi̱n ɔ tiɛɛdɛ jɛ ɛn tämɛ ni ɛ Lam Paul Gabriel ci ɣöö cɛ report jek tɛmɛ lat kɛ ni jɛ kɛn ɛ kumɛ dan. But ca kɔn allow tin ɣöö jɛn bi ram kɛl ba bä raar ca choose ɛ kɛn ɔ. Mi wa ji̱ wä choose ɛn ɣöö ji̱n wärä wä jiön inanɛ. Lat ni min ca lat ɛ kɛn. Cu dɔ̱diɛn cu jɛ mat thi̱n. Mi tëëkɛ mi go̱rkɛ mɛ ba thiec ɛ nɛy ti̱ti̱ kä känɛ bä raar kä kɛ cu yɛ report. Mi ci kɛn wi̱c jiɛ riet gua̱a̱k wäkɛ thi̱n ɔ ca riet kä kuɔny ca̱ŋ ciɛ ca ɣɔw ri̱w kɛn däär ciɛ ca ri̱w kui̱ndiɛn. Ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö thil ram mi nyɔk rɔɔdɛ kɛ ruac kɛ jɛ. Thank you so much. Kuoth malä yɛ ku poth bä luny jɔw walä kɛ update tin kɔn ci tuɔɔk walä. Bye for now.